Ib tug tuav txoj hlua caj dab, tuav txoj hlua caj dab. Me tab sis hnub yom, loj rau koj txiv tshoob thiab. Loj rau koj txiv tshoob, koj txiv tshoob. Hnub tej luaj yog vam txog txho luaj ntawd. Koj txhob sim kiag ntag. Kuv txiv saib muaj niag me caj tsis kam thiab na. Rab plas. Nyob sab tod, nyob sab tom no ces. Tsis tau thaum. Ua ple hluas dais. Tsis mob tsawg. Txais tuav kiag, tuav lub kauj ntswm, tuav kauj ntswm. Neb tuav txhawv qi pem lub kauj ntswm kom nws txhob. Rub kiag txoj hlua mus pem. Khi ua hlua rhaum xwb na, ib pliag lawv yuav rhaum kiag xwb. Yeb xwb na, yeb. Ua hlua rhaum. Koj niag loj lus no, koj niag. Luaj. Luaj ces tsam qis luaj. Ib yam thaum kuv niag, kuv niag, kuv niag los yog tes xib si. Txiv. Yoo kiag ntau ntawd. Ntshai tsam tso qhov. Tsis nyob qab tham lus nyob nyob nco ib nyuag. Dab no, kuv yuav cov pheej yig, kuv muaj cov peb xees cov plaub xees. Peb xees ces cov nreej cov peb xees mas nws tsis hlwv no. Hauj lwm no ntawd. Yeej kom koj no, peb yeej hais huv kom koj no. Koj nyuam mus. Mus rau tom los. Seb cas thiab mas yog yawm yij, yawm yij cuag kiag, yawm yij ntag, neb tus yawm yij no. Tsis ua koj nab thib ho. Koj nab thib kom koj xa mas. Koj ces seb Yij Tooj kiag xwb, yog koj tsis tau es koj hais koj Yij Tooj xwb. Koj thov ntwg xwb. Koj tsis tau koj kom Yij Tooj los nyob ntawm neb xwb. Yog tub thiab txiv. Yawm yij no. Ntoo peej na. Keej keej no. Soob ntau rau kub hle Tsis muaj kav loos leeb li yom, tej twg tej ntawd no. Tuam.